Masak pulut lidi. Nah itu. Sangat tinggi itu nah. Nah. Hmm. Hmm. Di sana, di atas, nah itu nah dua. Di tengah-tengah sana dua, seekor itu. Terat dulu dia tuh. Pikat kita di sana tempatnya, nggak kelihatan. Nah, ada satu lagi. Datang lagi itu. Mana dia? Nah. Tinggi di atas langit. Jauh itu. Nah, itu. Itu terbang. Aduh. Itu satu. Nah. Itu teman-teman, itu nah. Nah. Kemana dia? Nah. Dua. Nah, dua. Nah. Kumpul satu pohon. Lima. Nah, Satu pohon. di pohon sana itu nah. Ambil 5. Aduh. Iya, tak iya. Tangkap jam. Tunggu ini. 5 tuh. Di atas pohon yang sana. Nah, itu pikat kita. Nggak kelihatan. Karena ada daun karet di sana tuh. Jatuh. Dapat satu itu. Puling. Burung nuri tanau. Ah, Kok lagi? satu lagi. Jantan ini. Yang jantannya, yang tua. Dapat satu teman-teman. Ini yang tua, ini rajonya ini. Puling bagus. Ini apa ya? Apa kemegang ya? Di atas ini. Iya. Burung lang. Burung lang belalang jinak. Jinak ini. Ini raja pikat. Burung apa ini? Kalau kami bilang lang belalang. Terus panggil, ajak terbang, ayo.